Vot ole finiši ära kaugel, hästi. Michael Soul ütles, et ta on veel natukene aega päeval, seda umbes poolest tundi tagasi. Ja siin ta on naiste klassi täna kolmas, täpselt nii. Kui Margit Ahu on juba tussi all, läks juba soengut tähe tegema. Green Dawn peaks olema ka juba arsti tussalt väljas, siis nüüd tuleb veel Michael Soul, naiste kolmas. Mis tähendab seda, et naiste klassi autostamisega võime me varsti koostada. Nii ära, et sina enam tussi olla mine soengut tegema. Ole juba käidud, jah? Sest me teeksime nüüd üsna varsti ka kolme autostamise ära, kui me leidatseme ka Margit Ahu üles, siis teeks selle tänase päeva viimase, jah, ametlik autostamise ära.